Azul fell-awen, azul fell-akent. Ad kent-id-iniɣ, ad wen-d-iniɣ irkelli, tettuɣem lḥal anda nella. Le monde anda ara yettɛici lweqt-agi. Aṭṭan-agi yewweḍ-d ar tmurt-nneɣ, ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. Ttḥadaremt iman-nkent. Win yufan ad yeqqim deg uxxam, ay axir. Ad yeqqim gar imawlan-is, gar warraw-is. Ncallah, ncallah ya Rebbi ad ibeddel fell-aneɣ taswiɛt s lxir d lehna. Nekkini aql-i yid-wen. Xaf ur d-nettemlal di tmeɣriwin irkelli neɣ acu, nekkini aql-i chaque fois ma yella, chaque jour, tuɣaleɣ chaque jour, ad wen-d-cennuɣ une chanson di lxaṭer-nwen. Tin, ncallah, ad wen-ikkes lxiq, ncallah ad d-tas tafsut ɣef wul-nwen, i wakken-nni ad nettu aṭṭan-agi, ncallah ur ɣ-d-yettaweḍ ara, ncallah ad iruḥ fell-aneɣ d abeḥri kan akka ad iɛeddi. Akka, init-d akk amin, akkagi. Afud igerrzen fell-awen irkelli, ɛasset iman-nwen. Tanemmirt. Deg lxaṭer-nwen, ha? Tanemmirt-nwen, tagi ad tili di lxaṭer-nwen, afus deg ufus, ad nemɛawanet, ncallah Sidi Rebbi ɛzizen ad yessexfif fell-aneɣ ayen ẓẓayen akka, ar timlilit ncallah. Merci beaucoup, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.